Hello dustó, assalamu alaikum. Añí Hálek Hosen, onora sódde Añí Hálek Hosen channel. Aijja dase añára mobile ore noya noya kessú jinis añára cíki fari né, híyan saiyum de. Foila cúruttún dase añár yiántu dhákottú uggúa dahá zadde uggúa añár mobile, mobile iyór mazé dahá zadde añára nombor tuliyóre dase call mari de ekkán zaga, call híyanor mazé dase añára sairgúa nombor tuliyóre dase añára dase keéngoríyóre añára nizor foto re, video re dase añára sur gorí lukai rakí fari de híyan saiyum de. Te arekkán hotá baiyain, híyan mazé dase añára tinnúa sairgúa nombor diyóre zodi call gorí dóite gile híyanor mazé añára dase foto otoba video, audio, gan hín dase añára sai faijjum. Honikka no zane de híyanor mazé añára foto, video, audio, gan hín dase añára keéngorí lukai rakí de híyan dase honikka hoi no faribó. Añára nize nize hoi faijjum de añára tinnúa sairgúa nombor mariyóre dase híyan mazé añára foto, video hín dase añára lukai rakí faijjum híyan mazé. Honikka no deké fán. Tóile baiyain, híndilla keéngorí goré de, keéngorí no goré de híyan tóile zodi cíkito mone hoó de gile añár video re cúndor gorí saiba. Ar zetará baiyain de añár channel ore subscribe no goró, hítara lamattún lal leká dahá zadde híyanore sip diyéne subscribe gorí loiba. Ar dhákottú uggúa bell icon asé, bell icon íbare sip diyéne. Foila cúruttún dase añára dase añárar mobile or mazé góliyum, mobile ot góliyére añára dase folder íbar mazé singuri sip diyum. Sip diyóre baiyain endilla gorí aibó. Yiántun lamattún dahá zadde, ikká tiror hála uggúa dahá zadde, íbar mazé sip diyum. Aró motto, aró motto, aró motto, yabala right aiccé, right or mazé sip diyum. Te baade yián leká ekkán aiccé diya, añára leká yiánor mazé engori sip diyum. Sip dile yián mazé allow magibó, añára yiántun allow gorí diyum. Aró ebbar hoódde allow, aró motto diyum. Aró motto hoódde allow, añára aró motto allow gorí diyum. Aró motto allow gorí diyum. Baade dile endilla gorí aibó. Dile endilla gorí aibó. Añára dase yiántun dase, iye zendilla asé, héndilla tákibo. Añára dase yiántun eçé endilla gorí tulí yó di faribá onora. Eçé zendilla asé héndilla di faribá. Añára yián mazé ekkán lekíyum. Onoráttu ziyán gom lage híyan lekí faribá. Example aññí lekír. Endilla gorí lekíyum, lekí baade yián mazé save hoi leká asé de, añára save yiánor mazé engori sip diyum. Ekká gorí yián mazé wait gorá foribó. Te añára yiántun OK diyum. Te yián mazé OK diyum, yián mazé sairgúa code nombor diya foribó. Te añára dase example aññí onoráre di deháir, onoráttu zibá gom lage héndilla sairgúa code nombor diba, password nombor diba. Example aññí diyóre deháir. Ibá diyóre sip diyí, héndilla gorí aibó. Te añára yián mazé, ibár mazé sip diyum. Sip dile aró motto hoódde tuñí zeggúa code nombor diyó híba aró motto dito hoór. Te añára aró motto dir. Diyóre añára yián mazé call diyum. Call diyóre onora yiántun dase fori sai faribá. Te ar aññí dase yiántun OK dir. OK dilam. Deikkó né báiyain, yián mazé aigiyé goi. Te yiántun añára onoráttu ziín zodi lukaitó mone hoór híin lukai faribá. Eçé foto, video, baade audio, gan, zeçé sairgán, onoráttu ziyán gom lage híyan eçé dase lukai rakí faribá. Example aññí onoráre deháir, aññí dase foto lukai diyum. Endilla gorí foto yiánot sip dilam. Yíanot ekkán e faibó, yián haçi diyum. Te añára yián mazé plus marha uggúa icon aiccé diya, añára plus marha icon ibár mazé sip diyum. Sip dile eçé dase foto ziín aiccé, híin dase beggín aigiyé goi deikkó né. Onorá asá tolla aññí dase yián mazé foto deháir. Example aññí yián, añár sátolla añár logo ibá, Yó mazé sip dilam, logo iín de asé, aññí de asé lukai félir. Yó sip dilam, onoráttu foto ziyán lukaitó mone hoó yíanor mazé engori engori sip diba. Sip diyéne, ó yíantu kunor mazé ekkán leká asé dé, añára leká yíanor mazé engori sip dim. Sip dile ibá de asé giyé goi. Te yían mazé báiyain ekká gorí ekkán add aibó, añára add yían haçi dim. Te ibá de asé, yían de asé giyé goi. Te onoráttu ar zodi video lukaitó mone hoó noile, añára video ibár mazé sip diyum. Mazé dilam, di baade yíantu uottú leká asé dé kunor mazé, añára yíanor mazé engori sip diyum. Deikkó né báiyain, ói giyé goi, yá duwá video yían aái giyé goi. Añára yían haçi di féli. Te baade yían mazé duwá video aái giyé goi, deikkó né báiyain. Te iín de asé uçé ar lon no faiba. Te añára biya bek zai. Zodi añáráttu zodi hín zodi yat saá foredde no dekíle añára eggúa sai. Kol de de híyot zai sai. Yíantun de asé, yabala eçé de asé, añára yíantun kol gorí faijjum. Sótolla iín añár nombor. Deikkó né báiyain? Iín de asé añár save goijjá nombor. Te entú de asé añáráttu kol dito mone hoódde óite gile sip diyére kol di faijjum. Ar nombor tuliyóre entún endilla gorí 0164 endilla gorí nombor tuliyóre, foto iín zodi saitó mone hoódde en óite gile añára yían de nombor foila eggúa kur nombor dilam dé híba diyum. Di baade kur nombor íba diyóre kol diyum. Kol diyóre yá deikkó né báiyain aái giyé goi, añára foto iín saitó mone hoódde óite gile endilla gorí sai faijjum. Ar foto iín zodi niyala féla foredde óite gile foto iínor mazé engori sip diyum. Engori sibi dóijjum. Baade yíanot engori sip diyóre right dim. Yían mazé eggúa sokór dóilla eggúa icon dehá za dé, ibár mazé añára engori sip diyum. Sip dile báiyain deikkó né neli giyé goi, foto neli giyé goi. Ar de asé foto iín eçé ar lon no faiba. Download gorá foredde óite gile, download zodi gorá foredde óite gile, añár de asé video fil lamattún de asé, aññí de asé link di raikkúm. Híntun de asé saiyóre download gorí faribá. Video ibá gom lagile like gorí diba toratori, ar Hálek Usón channel ore subscribe gorí loiba, ar dhákottún bell icon ore baza diba, noiya noiya video r update.